Hwnkhe puilano chini media friends rokno belai kheno khabai khukbai hambai ma rwo, tamni hinba tini chwng Government of India Ministry of Home Affairs and Sports Block Level Sports Meet 2025, chini 3rd November chwng organized by My Bharat West Tripura, Ministry of Youth Affairs and Sport, Government of India. Chwng venue hwnkhe chini thai hwnkhe je BSD Wisdom International English Medium School Gairingpara o chwng tini salsani bagwi block level je obo hai khlai panda program chengsalai mankha, je chini kwbangma o jaga thwngmung khela rok mwthwng laikha, tei chwng obo hai khlai jotono no je winner rok selection khlaikha first, second, third. Aboni bagwi norok chwngno tini sapung coverage khai tongmani bagwi belai kheno hambai ma rwo chini BSD Wisdom International English Medium School ni torof theke tei school kortripokho je managing committee aborokni pokho theke belai kheno hambai ma rwo. Hwnkhe jotono no je kwcharnani muchungo chwng tei kaisa teibo kotor kuk khlai organize khlaijagwi tongo, je thai hwnkhe orono chini BSD Wisdom International English Medium School Gairingpara Khowai. Chwng aro district level ni wngwi obo hai khlaino je sport, je thwng batailaimung tei mwthwngmung program obo hai khlaino kotor kuk khlai khlaijagwi tongo phainai 8 November 2025. Hwnkhe ah jagao chini chief guest wngwi phai manjak phaiano chini je 24 Ramchandra Ghat constituency ni MLA borom gwnang Sir Ranjit Debbarma tei chini je EM Sir Suhel Debbarma tei chini Minister Sir Biswaketu Debbarma tei abono karwibo chini Poddobil RD block ni wngwi je BSC chairman chini sir borom gwnang Prashanto Debbarma, borok joto phai o jagao pandao je mwchang rwphainai, aboni bagwi gana gini hakchal sampa je o chini kok je thangsa khajani takhuk tei bukhuk chwngno o media ni bisingtwi, o media friends rokni bisingtwi khabai khukbai koimung je chini o pandao phaiwi mwchang rwui pandano nai phainani bagwi ang jotoni thani no koio tei norok phaima bai khe chini panda bo belai kheno mwchangnai hinwi ang kha kao. Hwnkhe chai chini je obo hai khlai district level ni wngwi all block wise je omo hai khe education department ni joto adong song je obo hai khlai phai manjak phainai chini o pandao, aboni bagwi belai kheno chwng swkang bariano obo hai khlai tongthokjak, tamni hinba kaisa chini o je thai mankha je o school ni playground, oro phai joto get together wngnai, gathering wngnai tei obo hai khlai kaham khaino pandano mwchang rwphainai tei norokni je takhuk tei bukhuk song norok phai manjak phaima bai khe teibo panda mwchangnai hinwi ang kha khaio. Aboni bagwi norok jotono no tini chini je obo hai khlai o school ni bisingtwi, school kortripokho ni bisingtwi wngwi kobokmung norok phaiwi o pandano mwchang rwphaidi hinwi jotono no hambai, khulumkha.